If you fit give person wey be say no be your family this kind big motor, why you no fit pay half of the 23 million wey house rent wey na Sophia Sophia dey stay? This car wey Davido buy for Ubi Franklin go cause gbas gbos like this, like this. So the comment section don marinate, guys. Many people are not finding it funny o. Hey, hey, hey. Wahala wear akpola shoe. Even Uche Maduagwu don come and come shook mouth for this matter, guys. Like this, like this. So Uche Maduagwu is not finding it funny, guys. Make we hear wetin Uche talk. Davido, you need prayer. You need prayer. Ọ̀rọ̀ ẹ ó fẹ́ àdúrà. So you fit give Ubi Franklin 60 something million naira car. Where are all the people wey dey talk say, "My Sophia, Sophia, why she go stay for a house of 23 million?" Excuse me. If you fit give person wey be say no be your family this kind big motor, why you no fit pay half of the 23 million wey house rent wey na Sophia Sophia dey stay? We are not ready in this country. Some women were coming out. They said, "Why we, my Sophia Sophia, why we she stay in a house of 23 million?" Excuse me, but you fit give person wey no be your family 60 something million naira car. As what? We are not ready in this country. Davido, you need prayer. Ọ̀rọ̀ ẹ ó fẹ́ àdúrà. You need prayer. Some women were coming out on social media saying, "Why will my Sophia Sophia? Why will she stay in a house of 23 million naira?" Yeah, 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 yeah. Excuse me. So wetin we dey see today now? They say Davido give Ubi Franklin 60 something million naira car. Yes, the mama of your pikin, person wey born your first pikin, dey complain on social media. My correct correct people, no be small thing o. Uche say why we Davido buy car for outsider when im pikin mama dey cry say money she no dey see to take take care of her pikin. Say na the papa, I mean the papa of this singer, na dey foot the bill o, even go reach the school fees. Say na the papa na dey take care. My correct correct people, no be small thing o. Hey, wahala don wear akpola shoe o on top of this car matter. A whooping sum of 68 million naira na e take buy car for Ubi Franklin. We know say Ubi Franklin na Chioma manager. Yes, so na Chioma personal PA. Yeah. Yes, na according to some people, they talk say na Chioma pikin nanny. We don't know whether this Davido dey use this one to dey compensate this Ubi Franklin because of the talky talky and the gbas gbos wey the online in-laws, I mean some of the online in-laws, don give Ubi Franklin. The closeness between Ubi Franklin and Chioma, some people, they are not even happy about it. They talk say Ubi Franklin don too reduce himself, say him be big music executive before, but dem no come dey understand the attachment wey come dey attach Chioma dey go. You no even dey send the work again. My people, whether Davido wan use this one take shut those people mouth up or make tell dem say make una face una front. I appreciate wetin Ubi Franklin dey do for me o. We are not understanding it. My people, but at the end of the day, people for the comment section, they are not finding it funny. Many of them, they talk say, We know say we be Shivido shipper, but this one wey you do so, our hand no dey, we no support you. Like, some of them dey talk say charity begins at home. Make you first go take care of him pikin wey dem dey call am Imade first before you go show love to outsider. While other dey talk say dem love wetin he do, say Ubi Franklin really deserve am because he don too use body take collect gbas gbos, like insult here and there because of Chioma and Davido. Say they love the way Davido dey appreciate people around am. While some dey talk say na buy dey buy the love. Hey, na wa, na wa, na wa. So my people, wetin una think about wetin this Uche Maduagwu talk? Una feel say small point dey for inside, abi you just wan see jump on the moving train? My people, I no know for this particular matter. E go long. Na wetin I see. This one go long. E go long. So my people, I go hang out for this junction till I come your way again next time. Please remain blessed and bye bye for now.